अहान मक्तदा मिरेल की मिंगसेलना मयामबु इकोकनोना तरामनो ओक्सरी मयांगी मफमदा खुदोल तमजनबगिदमक ngasi thabatongi taragani thoisubu saruk ado puduna laksari wari asi kari oirakpa kari thorakpa haibado haujik mayam puna taminaraga khangminarasi ibudo loijing loya lakpana asumna hairakli koro mahaksu watolomna kadawri isan nahak mafam masida koina panthaduna laibadi yararoi haujik nahaksu nangi loibi singlai bagda hallo langoi samudon ayangba sayang takta tongkhatlo nayom yonaba thelallagi koro mana mamdringaida nang yumgi ahal lamal singna nangi da khanbada nungsa thiram lagani se tongkhatlo thabato na aidi yum hangani kawruri ibung singa sige phajaba tampaki lamning thijaba asi ubada hoi ibung nasansu langoi sagul sayang takta tongkhatjaragi koro maral wai jingaida khongdoi khragi asi hairaga ngai hak pukmen pawminaraga thaba samudon ayangbada laibak ahum lakatlaga tongkhait khri sagol ayangba samudon do sayang thak aduda sagol ayangba adu amuktang hauna khongnlaga malem naidigi korom nongdol thakta paikhat khri sagol ayangba samudon masatu khap khaptuna pairi sagol adu tongna malem naide yengtharakpada urakli malemgi fajaba ado amuk hena chingpa turin thabagi machilda asumna soli fajabo hireko tampak lamsi yengbada pukningba yamna huna fajai loibi singlei baki chanura oibi aidi tampaki lamgi fajabasi ubada pukning wakhal animaksi pungsum sumkhri nungsitki mamang thana angau sagol samadon ado laichel nongphai phauduna masatuga phangba ado khaptuna nongdol pakna pairakli loibi singon pat turel kaya lana pairakli aroibada korong nong sagol apaibi samduna leptana pairakpana thaba na laiba khul machi khul jawrakli machi khulgi khunjinda thaba adu thambiramli samdon ayangba adu korong nongdol thakta paikhatkhri thaba samdon ayangmana paikhiba maikai aduda mitkuptana yenghawri thabana langoyo samadon ibudong margin khunesa langoi nangi thaujalna tekta kaidna yum yawba ngamlibani adubu aisi kayada pangliba mahorolgi wari lirakpa aina ibung haina kausaba mahak adubu taibungni oigadrani oini thajadeda karamba laigi matik senmano ibudong margin khunesa samadon ayangba asibu mahakna senagadoino namu tayong midi oiroi ai thajaraktri soidana chingolai oigani aidi tayong apangbi ni kari di khanglugani chingo magi matik ado onthokna su pangida thaba aisi asi khalladana thaba ado nungaita khul leiba adomda changsilakli khulgi miyam adu thaba lakpa uba matam maduda asuki matik harausai thaba la itabada wakal tarakpagi fagalakpada ngairibi leinusu mathwai waramba adu fari kailumsu harausai thabana pamba kailal thengnaba sorung manung aduda changluba asiba haksang oina nupi masa aduki sorung manung aduda lehauba ado amata sithada loinamak tammi adubu kari wakal khallurabanu khangdi thaba ado angau sagol aduna mahaki thawai kanbi khibagi wari adudi liramdi ibudo loya lakpana mahaki mafamda libi khiba samadon ayangbagi wari ado wari wakong adudi amata lidri kulakpana thabagi mafamda sagol ayangba ado karaidigi lakpano hangi adubu thabasu khangdi matau kramna karaidigi lakpano mahakna khangba haibubu sagol asina mahaki mathwai asi kanbidam laga korong nongdol thakta ngaihak paiminaram laga mahaksu aibu thanam laga ahangba malangda paiduna chetkhri thabagi wa aduda khulakpado wa makha taba ngamdri adubu khulakpagi pai manungdadi langoi sagol angauba ado samadon ado fanglabadi haiduna lining oikhri mathangda amuk tanja amuk lakani khali thabana kailum yengna asumna hairi ibung nasalgi khongul liakpa nasanbu thiba lakpiba
Ibung, nasana punsigi kauroi. Aigi khudong thiba matamda ibungna umang adugi manungda nasalbu thiba lakiba. Kailumna hairi. Adumna haiganu thaba. Miyoi ba haibasi. Amana amagi mateng pangnagadabani. Aigisu khudong thiba taraba matamda nangna aigi itengdo pangloitra. Thaba na hairi. Kaidobagi iteng pangloidaino ibung pangani. Thabagi wahai amamna yosabini yot ubada chingsinbagumna mahaki wahai amana mahaki thamoi manak tamna chingseli kailum ado thabana tekta kaidana halakpa asimuk penjaba leitri thabasu mabinga loina duna mayum yorli thababu lairinu khara amadi sairi amuka hanna kholgi khunjin phauba lana chatkhaganu hairi numit adugi numidang khulakpagi mayumda ipu songloiga makhoi anita yumgi ka amada akupa wari sanari nakong ani swandana shumna tangi makhoi ani khaktani ipu songloina khulakpa yengna hairakli khulakpa hojikti tumina leiba yaroi phibamna nongmagi asum masum lusilakadori pama kai tarit amadi kaibu kai oibesina nongmagi khulgi miyoi singsi saba khatpa tawruk labadi soidana khunnasi khuntak lan siragani khul miyam hawraktuna khul hongasi soidana hairak lagani khulakpana yamna pakatna maithong adu isuk sukna ipu songloi yengna asumna hairaki yaroi kaidongnungda yaroi aigi masi khulsi mangba takpa yaroi ipu khuntak lan sibasi yaroi pambai amadi tawba tari karamna pamba kairel taret adugi mathakta kaibu kai oibadugi mathakta lanjang ama sangsigi ipu songloina aroiba pamba yamadi lei adubu loribadi khulakpana pamba yaduda kaidoraba ipu songloina samunung tana satpadabani samunungi awang thangba maikeida leiba singjum lai senthaba mafam ising saibi ama leibani ising saibidugi manakta lairen ama leibani lairen ado taibang misu onba ngambani lairen adugi makol aduda lai oiraba ta maton arangba ama leibani madugi ta matol atumba adu fanglabadi pamba kairel taret aduga kaibu kai oibaduga makoigi aroiba oiragani tajin maton atumba adu fanglabadi ponmak yari adubu loribadi laifam tinfam kanba samunung aduda ta adu lauba kanana chatkani ta sigi mapal natana kaidonungda thabak asi amata mai pakloi khulakpana hairi ipu songloi phibamna lusilaklabasida karigidi tumina leithokani khut tungbuna tuna leiba yaroi hojikti laifum kalle hariba mafam maduda mi amadi thadaba yaroi ipu songloina hairi khulakpa samunungi mafam masidi lai hangtaktagi hauna tambani pa oibadi sangba yadi shupna tangi laisa phanda famba sanu ningol khaktana mafam madu yaunaba sangsinba ngamgani aduga taibang mi onba ngamba lairen adudagi ta atumba ado lauba ngamgani khulakpana hairi aidi kauktok loredana ipuna haraga ngasi ta ningsinglakli samunung hariba mafam masida nipa oibana sangba yadiko karigumba sangluba thoklo sangluba mikup adudagi ikan kanadana sangluriba nipa misak ado thaudonung oliko mafam aduda nung ontuna adumak male masina mutringheida nungi saklon oiduna lelaganiko nipa sangba yadraba mafam adumaktada nupi khaktana sangba yaribasi ipu khulasida leiba mama oiba mapa oiba amatana hara horau masa leisabi amabu laifam kankhaba mafam adu tana satpadi yarkadaba leitida kanamatana thaning loida ipu songloina hairi kayowagino aduk yamna panglibo kokto tumba ahoba olabra thaba leiribasidi mathawna maringjel leibi thaba leiringaida karigi aduk warugani mahak oina salhalasi mahakku samunung yaunaba tharasi ta adu lauhanba masina khullasigi yaifaba nungayo chakotpa haibado oigadawribani khulakpana hairi pharibu
ipuna haibasimak taurasi chongloina aigi wakal asinadi khalli tawgadaba thabak asida harau harau kaidongnungda lairinuna harau harau yarakloi adubu mahaksu themnauduna masu nupi alo samunung yaunaba chalandaba yadabani khulakpana hairi khudingmak aina fanaba sillagi kayobagi su silloi awawasigi poloi adu oinaba numaidang adumna loisinkhri makhoi anigi oinadi asomdana nongalamdagi matamdani thaba adu isi khai tumduna leirammi thabagi mamangda loibising napom ama urai loibising napomdudagi yamkhraba singsa mayam ama paktaknana sandoi singsa napom khudingda usal pambi mayam ama haubu urakli usal pambi mathak aduda sailei kawi singe leirangna sangtrik changna yening thamhak lakpagi phugaina sadi matam aduda loibising napom aduda senthang yaina nupi amana isai saglai rang leishatam nibi isai adugi khonjel aduna loibising sanapum khudingda pungsan sankhri hainingai leitana pukning hori matam aduda nupi adugi khonjel adu karai digino khangdi phajaman khraba aduda thabasu khonjel adugi tung inna khongol lirakli laptakna sing adugi napom aduda toren amasu urakli toren ado thekna khoina seli usal pambi makhong amada fige inbi kumnang fanik setpi makok tena kajing lei uppi nupi amalai ba ado thaba na urakli thaba nupi adugi manak tamna sangsilai nupi ado taseng namakidi yumjaw leirimbi imani mahaki mamitta uhalli ba aduni mahaknadi nupi ama oina adumak khalli mang aduda thabana khoinau nangi isai asina lamjing oiduna mafam masida ai laklibani nangbu kanano nangi isai asi aigi na pasida khoijang ni hektaru badagi unbi aigi pukningse marang hauri hangningba wahang samana iroina dune isada laikri yumjaw lairinbina khoinau ita sanabi aina saklibasi isaina tiye thabana adudi karino yumjaw lairinbina nangi sewari asi kawkhidra haiduna loibising napom asida hauba usalda hauba sailai kawbi leirang mahakna laisa tambabu khoinau nanga sangnamna tuna nata aina saisakpani nangdi langmai sanuna pokpani naben thau yumjaw lairinbi ki ingkholda hauba lairang amunbani napa napugi horakpham kawkhredo nangdi thamoi aduda ningsing khudam oibi yaba mami amada tadredo yumjaw lairinbi imagi wadu tabada thabana amuk hairi kaino hairiba mayam asibu itana aigi ifamda aidi wakal amada taba ngamdre khoino aidi kaboi ningolni loibi singleibak masi khullasida pomjabi singe leirangni karamna aigi sewari loibi sing seloi langmaya sida oigadawribano aidi lamuknari ita yumjaw lairinbi imana thabagi wadu tabada mamonok na hairi yengo hoi khoino nongdol pakna wangliba singsana po masi nungsidra khoino nong puba amuba leisilna karigumbada singdol asida sanariba nongbu pakna wangi haituna nongmai jingsing haina koloido loibi sing asigi mamaina singsama pan leido irok laisam taret lei lo kaya masu sing asigi akoi badana siliba turil asina singoi turil kawido aduga leptana seliba turil tuthuk asina iril turil kawido khoino sanana hui thaba lupani yai oibasing yuseng yuhana nombada hadabasing seloi nikraba niktasing langmai hagraba hadasing kawido sing asigi napomda masik laiba nongok maikei ngakpa singu lai ama laido lai adugi koloi minglinna nongpok ningthau apanba nongmai kaino singsomba loibi singbu semba lai asi haiduna kawido masano taloi nongpok laima panthoibiga palido loibi sing asigi nakal lamada andro laido mafam maduda mai haurakli khabi maibo hauduna maibo lingduna
panam ningthau panam lairimi masaikol da lairedu khambi maibo maiba hokhiba chingni seloi langmai sing asidi ching asiga nangi pusi wari ka tana thana ba yadraba mari laidu ita mari adubu ta ki haituna nata aina nangi mafamda seloi langmai gi wari asi libani khoinau haibaga tawbaga nang hodi seloi langmai gi wari ado yumjau lairimbi imana leiringai wari ado mafung phadringai da khomlen manglan sadugi lairinu na numit thokli nongali haiduna masa nomduna thabatun ado haudorakli yahongan ba pamjabi numit na masanam khrabadi pharoi khanduna haudorakli adumna thaba adu lairinu na haudorakpaduda thaba gi khomlen manglan sa ado pungkai kairi yumjau lairimbi na khomlen manglan sa aduda pauksaramba adu kairi singu oibana namu tayong migi mafamda hainingba lairabadi hainingba kaya ama lairabadi mangtak oina khomlen manglan sa da haibani manglan gi pambai dani hainingba kaya ama singu laina maning tamna haiba ngamliba adumna lairinu na haudorakpa aduda yumjau lairimbi ima adu lairam lenda pangkhri thabasu mikap thorakpada khalli haujiki khomlen manglan sadabu kari mangbu oiriba numit adugi ayuk ado khulakpi ado khulakpagi thauin sinna thababu sanamakki mamau oijaragi haiduna ayuk aduda lairinugi manak tamna lakli matam aduda thabaton ado mamanabigi mayumda ayuki tawfam thokpa ado magi thabak sing adu tawbul loirabu matung phi saba yawni haituna chatkhri lairinu su mangol masi aduda famduna lei khulakpi lakpa ubada harau harau tawi aduga khulakpi gi famnaba fida thari khulakpi na ita lairinu taradi sarabra ayukto ita aikhogi pamda hauba pani nasuna ben phutlaga sanaba haituna khulakpana thilosu haituna thilakpani khoinau lairinu na hauranida pana sidi khulakpi asuk yamba pana sibu isu iben sahabada tha ama anidi sagadaba mali khulakpi na hairi mi yamdabagini ko ita adu ita ai ngasi se nangi na famda aikhoi ani koina angang oiringaidagi tinarakpagi mari ado hena sesinanaba wafam ama haudokpa lakpani lairinu na kari karamba wafam oirabano khulakpi na ita nangi na sunupi thabaton se hana dagisu hauna aina haiduna ta laklibani imo oijaragi haituna aigi sanupa kailunggi damak ado handakti thabak oina lamta haiba tha sida haijing kharai puduna sanabigi matung inna maral lohonglasi aigi imo oijaragi khoino ita matam kayadagi lainaraka marisi hena sesinanaba ngaisin oirasi lainu mamitagi mapi ado sinthara i khulakpigi wadu tabada ayuga asumna hairi thabadi aigi numit thani ta adubu aidi ahal oisilakli nongma nongmagi asum sontharakli taibang haksang nadi mansilakli aini isa kallinga sida isugi tang taba mafam ama khakti khangninglibani itana haiba wafam asi aisu hoi haiduna yaragi aigi isu thaba asi imau oina lausinbadi aigi laibuk phabani tingkau rawangna aigi mapok asibu sanbirabani ita adubuni ita pamba kai singa sigi wathok asida karamna maral hongani ita khulakpina madugi matang dasu wa khanagi laklibani maru oini ita kaibu kai oiba amadi pamba kairel taret asibu hatpa ngambadi supna tangi timenta amakhaktani hairiba timenta ado samunungi ising saibi laiba aduda lai hayi timenta adubu sanu ningol amana laugadabani hayi madubu lauba ngamgadabadi itagi nasu thaba khaktani thabagi makhutta ta adubu pairabadi kaibu kayoiba amadi pama kairel taret adugi waroisin ado soidana oiragani ita lairinu khulakpigi walu tabada sormapi sauna holi
करमना लाइफुम कनख्रबा मफम मधुदा सामुनुंगी थेन दुदा मसु थारुगनी अदुगा अमुक्सु पाम कई तरेत असिना खुल्लसिदा पीरिबा अवा अना अकी अखंग मसिगी खलुरबदी महाक्सु अरोइबा वरोइ सिंदो पामलबनी लांजदब कया अमा पाम कईरेलसिगी मख्याता ताखिबा खुल्लसिना करीगुंबा पाम कईरेल सिंग असिना मरम ओइ खुंताक लासिब थोकलबदी खुलापी अदुसु मयुम मैकई पांख्री वही सिंग असि हाइरमनगा लैनु वखलनु ओमसाकनै लैरिनु मजिल अदुदा असुमना सोली ngasi aina lauriba phirep asibu sumnebra aisi oijabi thibira matam leiba khibi gasida isu nupi asi mahagai thawai manga asibu khubak ta haphanduna hanjin hanjin awa phumda tagadaba maigi singna pokhai rakhadabagi ngaiduna leiraba mafum masida hanjin hanjin thajilibra aigi sibu sindana isubu nungsi haijarabasu tawthorakpa thabak thoram sing asinadi हिंसा ये तंबी अमदगी अइने यामनि हेली हे ताइबंग सेंबा मपु तिंकाउ रवांग नंगनदी अइ थमोइबु उरमगनी को अइगी फिरेब असि खुल्लसिगी याइफनबा हाइदुना थांब खोंथांगनि को लौब फिरेबनि को अइने लौरिबा फिरेब असिनदी मिनुंगसि लेत्रबी अमगे थौ इनसिनगा पांकक ओइख्री अइगी इसु थबा असि अइने मैनुंगदा लंगसिनबा ओइना थोकलद्रा हे तिंकाउ रवांग तंगाई फदना लौखिबा आइगी फिरेबनी को फिरेबनी असी हाइरगा लैरिनु अदो हिकना कप्पी अशोमदना थबातुन अदो ममानबीगी मयुमदा सरई फी साबा अदो येंखै येंगलुरगा मयुमदा हलकली मबोकना नुंगसुंग नुंगजानादुना सकलोन अमदा लैरंबा अदो महाक्सु नुंगाइजद्री मरम हंगलबसु सेंगना खुमलक्ती मसांगमदी हाइदुना पाखुम पिरई मतमनदी हौजिनखी नुमिदांग ओइरकली नुमिदांग ओइरकपगा थबा अदु मबेना लमजिंगदुना खुलाकपगीदा सकलेन साब लाकली सकलेन साब लाकपा अदु उबदा खुलाकपी सोंगलोई काइलुमना हराउसै काइलुमदी खंगबनती ngasi thaba to na makhoi gi mayum masida numidangi saklen asi sabagi maramsi kailum thaba lakpa ubada mathamoi aduda inot amadi fauga horakli thababu lona yengsei tara sariba ado khoijangdi yengsinada saba mahagi mityeng aduna koitan tanaduna yenga ei thabadi mahagi thamoi gi nongdol atiyara thokpa sajikni thabani kailum ado nga muruk pange tawi samna daliti thaba yengni ngaida khulakpana kailum yengna asumna herei kaidori sadi nga matong sagidi haidradana nga gi maru khallaga sari basibo angang masa dongne hek tawradana nga maru manba haitragana ipa lairi basidi ipa nangi damak nga maru ado manbigi khulakpugi wadu tabada kailum ado mamai mamit ado ngangseli haifong khangdi kailungi matawaduda mayam adudi walaw no i thabasu khajik no i yam nok luragana soidana ikai khini khantuna asum tawduna mayam ado tara sabal loiri pothai aduga makhoi manga ado khulakpi songloi thaba lairinu khulakpi topna thamba ka amada wa khannai khulakpa amadi chongloina thabagi mafamda samunungda leiba ta adugi maramda kaibu kai oibadugi hatnaba thaurang aduda mahak nattana pambai leiche haibada hoi haiduna mahaksu yarakle samarak khallaba matung kaibu kai oibadugi makhyatagi khullasibu kannaba haiduna phirep laukri thabadun ado hayenge numit asida mahak samunung tana chatlagi khalli thaba amadi makhoina sanariba wari sing ado lona phaklang aduda nakong thamduna kailumdi hawudi loiba fawba loinamak tarammi kailumdi makhoina sanariba wa adu tabada yamna sangning lambi matamsu asum tapna thangsilakhi wa khanaba yaba khanaraba matungda thabaga leirinuga ado mayumda hankhri makhoi hek hankibaga kailum mapaga wari sanai kailum khulakpa yengna asumna herei ipa aidi ipa na ngasi tawri basi
yamna pamdabani hanjin hanjin thaba to nasi asibagi makhyata langsinaba hotnaganu mahak mai urga songsinba mairan minatti aduk luba samunungududa magi mohut ai oina chatki ipa khulakpa kailumgi wa aduda yamna sauninglammi khulakpan hairei nang aigi isani ipagi mathakta nang wa nganganu kailum maram masida aina nangi mot ado tagadaba natti khulasigi yaifanaba lawba firepni wari asigi tarani thoi subu saruk ado matang asi loisinjari wari asi pathok saba matamda soikilan ki biyarabasu mayam ningak piu